Yng Nghymru, mae gennym gynlluniau uchelgeisiol i greu coedwig genedlaethol a fydd yn rhedeg ar ledled o wlad trwy ecosystem gysylltiedig o goeturoedd hynafol a rhai newydd. Bydd y goedwig genedlaethol i Gymru yn perthyn i bob un ohonom ac o fydd i ni i gyd. Ein un ni fydd hi i'w chreu, ein un ni fydd hi i'w meithrin, ein un ni fydd hi i'w choleddu am flynyddoedd i ddod. Bydd yn amddiffyn ein gwlad ac yn rhoi ffordd fwy cynaliadwy o fyw ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Dyma'ch coedwig genedlaethol. Byddwch yn rhan ohono.